Онтон бүгүн биһиги бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыттыыр сибилэтиэхтээбиппин биһиги WhatsApp нүмердээхпит эһэбэҕит ыдьыттаргытын наҕарларгытын ыытыаххытын сөп 8 914 279 22 62. Дьэ уонна бүгүҥҥү биһиги сайыҥҥы түһүлгэбитигэр ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна Сардана Осипова. Саха телевидениетин көрөөччүлэр уонна Саха сирин республикатын бары олохтоохторо эһиэхэ Мэҥэттэн, Майаттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн биһи биэбитэр ыалдьытты Сардаана Осипова, Сардаана Чубутугаларынан кэбис. Өссө да үтүө киһинэн буоллун. Үтүө киһинэн. Оттон Майа сайына дьон оттон үгүс киһи билин дьэ истэн сэҥээрбит, тэҥҥэ бииргэ ылласпыт буолуохтаах. Онтон дьэ Майа хайанын ылаабыччыттан дьэ Мэҥэ Хаҥаластанан бүгүн биһиэхэ олох тигинэтэн тиийэн кэлэн ыалдьытты олороҕун оҕо сааһын туһунан тааҕылыахха оҕо ааскыт. Оттон мин дьонум эдэр дьоннор били комсомольскай путевканан миирнэгэ тиийбиттэр. Но аҕам Хонтаартан, ийэм балаҕан Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн тиийэннэр онно холбоһоннор онно түөрт оҕолонон бараннар мин кыраһартахпына манна көһөн кэлбит Төҥүлүгэ ийэм. Онтон аҕам эмиэ кэллэҕэ дьыбатыһан. Онтон ол иһин оҕо сааһым Мэҥэ Хаҥаласка ааспыта. Онон бэйэм олох төрүкү Мэҥэбин дэнэбин. Так Павловскайга улааппытым. Так оҕо сааһым Павловскайга ааспыта. Оскуоланы игин Павловскай орто оскуолатын бүтэрбитим. Отон дьэ хандан көрө сылдьаҥҥын төһө мэник оҕо тигини? Оттон үс убайдаах буоламмын, оттон мэник буолуом буоллаҕа дии. Соҕотох кыыс буоламмын. Эн уолаттарын истэ сылдьаҥын олох уол уол курдук Кэннилэртэн эккирэтэ сылдьар Кыратык уолуҥу оҕус этим буолуоттан мэниктеник. Оттон дьэ оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэргэр музыка уруогартан онтон хаҕаламмыта дуу? Ыллыырыҥ эбэтэр олох олох оҕо эрдэххиттэн дуу? Оттоннук курдук оҕо сылдьаммын буоллаҕына частушка ыллыыр этим быһыылаах. Ону күлэллэрин өйдүүбүн, хаддары ыллатан көрө-көрөлөр. Онтон оскуолаҕа киирэн баран пионер уруога төрдүс класстан баар этэ. Онно Олег Прокопьевич Захаров диэн наһаа үчүгэй учууталлаах этим. Ол просто үөрбүтүнэн көппүтүнэн баянын туппутунан сэгэйэн аҕай киирээччи наһаа астынар этим. Онно Валерий Ноев ырыаларын иҥин үөрэтэр этэ. Били программанан буолбакка кини бэйэтэ сахалыы ырыалары үөрэтэр этэ. Ол иһин били оҕо эрдэҕиттэн били ырыаҕа уһуйулламмын ону наһаа сөбүлээн ыллыыр буолбутум. Оттон оскуолаҕа дьон саамай бастакы кыттыбыт күрэххин өйдүүгүн дуо? Оскуолаҕа сылдьаммын буоллаҕына оттон били кылааһынан концертарга ыллааччыбын. Наһаа кыбыстанньаҥ этим ол быыһыгар. Онно ол били билэр ырыабын ыллыы таххан бараммыннаар умнан кэбиһэр идэлээх этим. Ол иһин били дуэтынан, квартирка гин ыллааччыбын. Аны маны элбэх бөлөхтөн дьэ истээччилэр дьэ музыка учууталлара дьэ маннык истэ-истэлэр хаамаллар Ол Олег Прокопьевич холобур миигин төрдүс класска ардахпына ыллыырбын истэн баран лааҕырга Илдьэ киирбитэ, кини лааҕырга начальнигынан үлэлии киирбитэ. Ону бу Хардааны наһаа үчүгдүк ыллыыр эбит диэн онно агит бригадаҕа ыллыахпыт, хайыахпыт диэн. Онон ол кини бастаан истибитэ били ыллыыр эбит диэн. Онтон дьэ оскуолаҕын үөрэнэ сылдьаҥ оттон ханнык эйгэҕэ барыаххын баҕардыгыный? Оскуолаҕа сылдьаммын оттон хайда эрэ ырыаны наһаа сөбүлээн истэр этим, били нууччалыы Алла Пугачева олох просто сөбүлээн истэр этим, София Татаровну били оччолорго Роза Рымбаева диэни олох просто сөбүлүүр этим. Онон инник ырыа концерттары наһаа сөбүлээн истэр этим, онно маннык магнитофоннаах буолааччыбытынаар дьиэбитигэр. Аны били зарубежная эстраданы устан истээччибит деген диэн курдук. Онтон Тохсуска, ахсыска таххан бараммын хардара культура институтугар барыахпын баҕарбытым. Ону институтка Ленинградка хоруйа сылдьыбытым. Ону эппиэтиин кэлбитэ. Дьиҥинэн онно барыахпын наһаа баҕарбытым. Ону чэ били аҕабыт арахсан барбыта. Ол иһин били соҕотох ийэҕэ буоламмын ийэм хаччы булан онно ыыппатаҕа игин. Онон туохха культура культпросвет училищеҕа маннык корка киирбитим. Дьэ. Онно киирэн бараммын, буоллаҕына, тоҕо эбитэ буолла, ыллыыбын диэбиппэр хоровойга уган кэбиспиттэрэ. Онно киирэн бараммын, дьэ, били ыллыырым өссө били вокал игин үөрэтэллэр, постановка голоса игин буолан били онно сөбүлээн аҕай ыллыыр буолбутум. Дьэ, ситии-хотуу барда. Ситии-хотуу, уонна буоллаҕына били хорга ыллыыгын, ансамбльга ыллыыгын диэбит курдук, онно буоллаҕына гитараҕа үөрэммитим. Анна били кыргыттар гитараҕа оонньууллар этэ. Онно ол онно үөрэнэн бараммын, онтон ыла били оттон бары ырыаһыттар буоллахпытчы. Улуус аайыттан кэлбит ырыаһыт кыргыттар. Дьэн дьэн тураммыт билигин биһиги эн аан бастаан ыллаабыт ырыаннан эстрадаҕа киирбит диэххэ дуу, нүкһэп буолар дуу, сыыһа буолар дуу, ол ырыаҕын билигин дьэ биһиги көрөөччүлэргэ бэлэхтиэхпит дии. Ол туһунан дьэ кылгастык кэпсээтэххэ. Оттон ону Табаҕаҕа үлэлии тиийбитим, ону Табаҕаҕа наһаа үчүгэй ырыаһыт баҕайы дьоннор бары. Онно Төлөн Пал Палыч Егоров диэн Төлөн ансамбльлаах этэ. Уонна Семен Романов диэн наһаа үчүгэй баянист баар этэ. Просто музыкальный ана хараҕа суох наһаа үчүгэй баайдык грамотнай да грамотнай уонна миигин ол киһи бу үксүн оттон өссө куоласпын өссө туруоран биэрбитэ. Онно били соҕотох онно тиийэммин ыллаабытым. Ол иннинэ дуэтынан игин ыллыыр этим. Онтон онно тиийэммин ол гитаранан соҕотох ыллыыр буолбутум. Били дуэттыр кыыһым атын сиргэ барбытынан хибээстээммин. Онтон буллаҕына ол Александр Дмитриев Чүмэчи диэн онно Табаҕа суолатыгар үлэлиир этэ. Онно Иван Аргунов игин барыта ырыаһыттар этэ. Тула өттүм диэбит курдук. Онно гитаранан ол ыллыыр этибит агитбригада агитбригадаҕа игин сылдьаммыт. Ону ол Һааскаттан эти маҥнайгы Ньургуһун диэн ырыатын наһаа сөбүлээммин ону көрдөөн ылбытым. Дьэ, улахан ол ырыабытын биһиги билигин көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэхпит. истээччим билэрэ буолуо. Онон бу таах олорбоккоҕут тыллаһа олорун диэн ыҥырыам этэ. Тоҕо эмиэ эниккин сүрэхпэр тыллыбаккын хардарыйбыт ньургуном силис тардан үүммэккиний этимиэхэ нарыҥырым хардарыйбыт ньургуном аспыт сыллар эрэллэр мин маҥнайгы тапталым. Тахсан үлүмүрдү ругумун тылыннары олуругум мин сүрэхпэр тапталы кыымын тилиннэри этимиэхэ нарыҥырым хардарыбыт ньургунум аспыт сыллар эрэллэр мин маҥнайгы тапталым этимиэхэ нарыҥырым хардарыбыт ньургунум аспыт сыллар кэрэлэрэ мин маҥнайгы тапталым. Ити курдук ити Александр Дмитриевич Чүмүчэ Хаскалын ити курдук агит бригадаҕа табаҕаҕа бииргэ үлэлээбиппит. Агит бригадаҕа игин сылдьар этибит уонна Иван Аргунов игин буоламмыт наһаа үчүгэйдик гитаранан игин маннык концерттарга киирэн майаҕа игин ыллыыр этибит. Ол ол курдук сылдьан өссө Хааскам биһик ырыата диэн ырыабын ыллаа диэн ол ырыатын бэлэхтээбитэ. Онон билигин эһиэхэ анааммын Александр Дмитриев Чүмэчи биһик ырыата диэн ырыатын ыллырбын көҥүллээн. Бу кэллэ кыраман ыраахтаны омонуга халбыт кырайтан онно миитиннэр кыаҕа суох буттаны муҥатыйан сүрэҕим харастар нарында Ырыа ырыата истэрим кыра сылдьаммын балытын биигин хамната хамната истиҥник ийэм ыллыырын миэхэ даанан ыллаабыт буолуохтаах мин туос биигим үрдүгэр сырдыктыыр буолан сыланньытар чылан иҥипите булуохтаах олус үрбэр нарында ырыа истэрим кыра сылдьаммын. Үчүгэй ырыалары бүгүн киһи биһиэхэ бэлэхтиир Сардаана Осипова. Сардаана манна кэбис дьэ биһиэхэ манна дьиттэр кэлэллэр Сардаана. Онааҕын иһитинэрих марын үтүө киһэннэ Сардаана Осипова ырыаларын истэбин аҕай хаһан да ханна да хатыламмат ырыалар дии саныыбын киһи иһигэр киирэн хаалар мелодиялаах, тыллардаах, ырыалардаах ханна да буоллун үлэлии сылдьан игин төбөбөр хатлана турааччы диэн ити. Эдит бэйэтин санаатын үллэстэр, Сардаанабытын үөрэ-көтө астына көрө олоробут, эйиэхэ ситиһиэри баҕарабыт дииллэр. Дорооболорун Сардаанаҕа туох баар бары үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, дьолу-саргыны баҕарабын. Ырыаларыҥ олус нарыннар, киһи сүрэҕэр чугастар диэн. Дьэ маны сүрдээх элбэх көр буолуо. Илдьит бөҕөтө олох. Кэлэ турар, кэлэ турар киһи ааҕан иппэт. Оттон дьэ ити манна күн үргүһүнү миин дьэн дьэ тирэннэнэн хахыс тараатытыгар киирэн кэллим. Аха, аны табаҕа үлэлиир мигин буллаҕына Василий Павлович Винокуров, Кыталык Баһылай, Кыталык ансамбль онно хозрасчет буолбута. Ити 1998 сыллаахха атыраптын диэн курдукта. Онно буоллаҕына ол ансамбль хозрасчет буолбутугар Иван Аргунов онно мин солиһынан кэлбиппит. Аны буоллаҕына гитаранан ыллыыр этибит. Оччолорго фонограмма иҥэн суох. Чисто гитаранан такамыт ыллыыр этибит. Ол үҥкүү быыһыгар такамыт сүүрэн такка-таккаллыыбыт. Ол быыһыгар кассирдыыбын. Ол быыһыгар сүүрэн кэлэн таҥнан бараммын сүүрэн тахан гитарабын туппутунан ыллыы ыстанар этим. Ол курдук наһаа үчүгэйдик гастроллаабыппыт. Наһаа үчүгэй оҕолору кыттанна билсибитим, алтыспытым билигин даҕаны кинилэри кытта билсэбин, үлэлэһэбин, ыллыыбыт туойабыт диэбит курдук. Онтон ол кыталыкка үлэлээбитим кэннэ онно Сэргэ диэн аны рок бөлөх тэриллибитэ. Оччолорго комсомольскай линиянан эмиэ аны Анатолий Бусиковтаах Роман Плотников автордар ол сэргэ бөлөх туохтара аны Анатолий Бусиков руководитель салайааччы этэ. Ону ол миигин балаҕан Егор Копылов диэн музыкант гитарист баар этэ. Кини миигин били ыллыырбын Орослооттон быһа билэр буолан маны солистканан ылыахха диэн ол Онно миигин ыҥырбыттара. Онно киирэммин тыыннаах музыканан дьаллаабытым. Аны сылы быһа онно гастролласпытым наһаа үчүгэй туох Бүлүү бөлөҕүн бартын кэрийэн, илин эҥэрэ бартын кэрийэн тыыннаах музыка диэн онно олох оһуобайдык онно наһаа үчүгэй ыллыырга. Сылдьыбатах улууһуҥ диэн баар дуо? Сылдьыбатах улууһум диэн оттон туох хаалла? Икки Булуҥҥа сылдьыбатым уонна Халымаларга. Оннуттан бартын кэлиитим саха эрин диэп курдук. Дьэ, ону ону тиийдэххинэ толох хахыр картата. Ото ыҥыраллар оҕолор наһаа буолуо этэ. Саха эрин картата бартаха. Туолар буллаа. Туолуо этэ буллаҕа дьэ. Отон дьаһарданы билигинэн Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа Ходулов театра үлэлии сылдьаҕын. Билигин Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа Ходулов аатынан театрга үлэлии сылдьабын. Аны Иван Петрович Птицын диэн директордаахпыт. Онно үлэлиир коллективым наһаа үчүгэй. Барыта подругаларым, дьүөгэлэрим, балтыларым диэбит курдук. Антон туох Галина Эверстова диэн туох худруктуу диэбитэ билигин кини специалист массовай мероприятиеларга Ана Прасковья Николаевна диэн наһаа үчүгэй бухгалтердаахпыт. Холобур бэйэбит испитигэр уже коллективпит иһигэр бары тэбис-тэҥ үлэлии сылдьабыт. Билигин оттон бу маннык кэмҥэ оттон эһиги эмиэ дистанционный форматка көспүппүт. Дистанционный форматка көспүттэрэ, көспүппүт. Ону 1 май, 9 май дистанционно ыыппыппыт. Оттон биһиги буоллаҕына хорохтор буоллаҕына выпускаҕа барбыппыт, аҥарбыт. Хорохторбут хааланнар ол онлайн ыһыахтаары сылдьаллар. Онлайнынан. Үлэлиэх сылдьаллар. Барыта онлайн буолуохтаах. Оттон дьэ бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэрдэх. Мин дьиэ кэргэним ааттан улахан кыыстаахпын. Ол кыыһым туох бэйэтэ ыал буолбут ыраатта. Биэс сиэннээхпин, барыта кыргыттар. Наһаа үчүгэй. Онтон наһаа үөрэбин. Элбэх сиэннээхпиттэн уонна билигин кыра уолум булаҕына тохсус кылаас, кэргэним булаҕына бэйэтэ чааһынай тэрилтэлээх, бэйэтэ урбаанньыт үлэлиир. Наһаа үчүгэйдиттэн. Сиэннэргиттэн дьэ эбэлэрин батан ким эрэ ырыаһыт буолан сөргүөн эрэр дуу? Оттон кыраларым арычча кыралар. Эмэлэ икки улаханым булаҕына биирим улаханым алтыс кылааһы бүтэрдэ, иккиһим үһүс кылааһы бүтэрдэ, ол иккис сиэним ата ыллыыр. Концерт юбилейный концерт ыллаабыта. Эһиил аттан эмиэ юбилейым буолуохтаах. Били Ньиэпкэллэ онно ол эмиэ ыллатыым диэн аттан даҕаһан алаахпын. Дьэ. Дьэ, туран билин биһи көрөөччүбүтүгэр ханнык эрэ бэлэхтиибит? Билигин буллаҕына. Роман Плотников диэн эмиэ күтүөтүм олох бу аҕам бииргэ төрөөбүт балтын кэргэнэ аны сэргэ группа били туоҕа поэта тэбэр сүрэҕэ этэ буоллаҕа дии кини миэхэ элбэх ырыа автора аны кини тылыгар уонна мелодиятыгар алаас ахтылҕана диэн ырыаны бэлэх уунарбын көҥүллээн Биһиги туох эрэ дьиктини тилэри дьаныһан сырсабыт. Ол эрэнэ хантан да булбаппыт, Теребит аластан кириний. Санархан эмискэ харастан, Санньыйан хомойон киллэргин, Төрөбүт алааскар киирэн аймарбытын санаан Синара сигилги сиригери Кэрийэн көрдөрбүт биллэрбит Өрүтүн биһиэхэ үөрүүлээх Төрөбүт аласка төннөрбүт Санархан эмискэ харастан, Санньыйан хомойон киллэрдин, Төрөбүт алааскар киирэн да, Аһыаҕа аймарбыт эн санаан. Билигин айылҕаҕа наһаа үчүгэй таххана от-мас тыллан эрэрэ, айылҕа кэрэтэ. Санархан эмискэ харастан, Санньыйан хомойон киллэригин, Төрөбүт алааскар киирэн да, Аһыгай эн санаан. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ырыа киһитигэр бүгүн Саха Республикатын культуратын туйгуна Сардаана Осипова ыалдьытты. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин уонна бүгүҥҥү онлайн кэнсиэрбитин салҕыытыахпыт. Биһигинниин бииргэ болу. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ акцияларын хонтуруоллуур бакыата сударство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни «Золото», которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Тылларыгар Анатолий Босиков мелодиятыгар сэргэ бөлөхтөр этэ. Сэбирдэх диэн бэлэх унарбын көҥүллээн. Кыхлаба быыга хаһыҥа харыллан саһарбыт Соҕотох сэбирдэх буолабын Сотору кэминэн дьүһүммүн сүтэрэн хатаммын Салгыҥҥа уйдаран түһүөҕүм Күөхэтим кимтэн да дьоллоохтук сананан Сэбирдэхтэн иинэн үүнэрим Таптыырым сарсыарда чугуга Саһарҕа кырбаҕын эрдин Кыаххатын лабаата ким хайа иннинэ сарсыарда Сарга уотугар сүтүүрүн Чыпчаалга ыттыбыт бастакы хаантан сары Эдэр күөх дууһатын салатар Күөх кимтэн да дьоллоохтук сананан Сэбирдэхтэн үүнэрим Таптыырым сарсыарда чугуга Сарга кырбаҕын биэрбит Өссө төгүл сахам дьонун барыларын самаан сайын кэлбитинэн итиистин эҕэрдэ болохтун! Өлүө хатыммын эригийэ көтүөҕүм Отын диэммин көрүөҕүм Миние Хатыҥын хас биирдии лабаатын сэнньитэн, кэннибэр далбааты хаалбытын. Күөх этим, кимтэн да дьоллоохтук сананан, сэбирдэхтэн иинэн үүнэрим. Таптыырым сарсыарда чугуга сарга кырбаҕы эрдим Күөхэтим кимтэн да дьоллоохтук сананан сэбирдэхтэҥҥинэн үүнэрим Таптыырым сарсыарда чугуга Сарга кырбаҕын эрдим Өссө төгүл самаан сайын кэлбитинэн. Сардана Осипова биһиги түһүлгэбитигэр ыалдьыттыыр. Сардана биһиэхэ дьэ манна YouTube ханаалынан биһигини көрө олороллорун эмиэ биллэрэллэр. Ол курдук дьэ бары ытыс бөҕө таһыммыттар, дорооболорун диэн оо дьэ хойутаан холбоннум наһаа да кэрэ куолас дииллэр. Наһаа кэрэ куоластаах икки сыра туох. Тоһуобай диэбиттэр, өлү манна күн үргүһүҥүн эппиттэр. Үтүө киһинэн Сардаана ыраларын куруук кэргэминээн иккиэн сэргээн истэбит, наһаа нарын куоластаах ырыаһыт Дьокуускайга хаһан концертиир былааннаах былааннааҕый дииллэр. Ата ол юбилейбар концертым түдьэн оттон даҕаһан алахпын оттон буотуох барда аастаҕын эгин. Ата майга точно буолар. Да. Олус кэрэ куолас, эрэ кэрэ да куоластаахын киһи эрэ истэ олоруох курдук диэн хоруйаллар, куруук маннык ыллыы туой харыттииллэр. Хардана Осипова ырыаларын уруккутан астына истэбин, айа ыллыы сылдьаргыттан наһаа үөрэбин, эдэр сааһым биир саамай бастыҥ чаҕылхай сулуһа эн буолаҕын Ити диэн. баарчы. Ити баар дьолоҕуна. Ити курдук дьэ биһиэхэ хоруйалар, манна дьэ биир эмиэ үчүгэй дьиттэр баалар бу ватсаппытыгар. Садааны көрөн наһаа үөрдүбүт, долгуйдубут, тэҥҥэ ыллаһа олоробут, эдэр сааспытын санаатыбыт, эн кэрэ куолаһын өссө да дьону долгуттун, үөртүн, барытын олоххор этэҥҥэ буоллун диэн сүбэ туһуруйалар уонна манна биир истээччибит, көрөөччүбүт үчүгэй маннык ыйыппыт. Хардааны кэнсиэргэ дьоммун наһаа астынан дуоһуйан барбытым диэбит уонна ара өскөтүн икки хулус диэн бырайыакка кытын дииллэр эбит буоллар эр киһиттэн кимниин дуэтынан ыллыа этэй диэбит. Хулустартан да. Оннук быһалаахтан боростуой киһини диэбэтэх. Эн кими ыллыаҥ этэй диэ? Кимнин диэ? Байбаллыын диэххэ. Байбаллыын. Дьэ. Ото ханнык ырыатын хай билэҕин да ханнык ырыаны ыллыаҥ этэ? Кини репертуарыттан да бэйэҥ репертуаргыттан таһаарыҥ этэ Атын киниттэн ыллаан көрүөм этэ. Дьэ, Үс хатыйыҥ диэн ырыаларын наһаа сөбүлүүбүн. Байбал ырыаларын вообще төрөөбүт дойду туһунан ырыатын наһаа сөбүлээн истэбин холобур. Патриотическай оҕус тыыннаах, ийэ дойдуга таптал. Айылҕа, айылҕа, ийэ дойдуга таптал. Дьэ, отон дьэ үлэҕэр өссө сиһили кирдэххэ эн ансамбл ансамблларга үлэлиигин. Оттон мин буоллаҕына специалист по творчеству диэн үлэлиһидьэбин. Ону буоллаҕына урут буоллаҕына администратордыы сылдьыбытым. Оттон бу икки сылтан бэтэрэ специалист буолбутум. Онно ол Дьэ, били хоровойга үөрэммиппин дьэ саҥаттан хатылааммын, саҥаттан туохтааммын дьэ саҥа үлэлээн эрэбин. Ону ырыаһыт кыргыттарбынаан наһаа үчүгэй квинтеттэриммитим, оттон кыргыттарым бары наһаа үчүгэйдэр. Вероника Неустроева диэн наһаа просто үчүгэй куоластаах ырыаһыттаахпын. Татьяна Степанова диэн баар, Сардана Катаева, уонна Мария Окорокова диэн музыкальнай үлэлиир бары солист кыргыттар. Олору мунньаммын наһаа квинтеттаахпыт. Онно өссө өссө ол ансамбль мин өссө хаҥатыахпын баҕарабын, өссө элбээтиннэриммин кыргыттары мунньаммын ыллатыахпын баҕарабын. Уонна доруобуйа харыстабылын ветераннарын ансамбля баар. Олор көрдөһөннөр мигин салайааччы оҥостубуттара. Олорго били ырыа үөрэтэбин. Лариса Ефремовна диэн салайааччылаахпыт. Ол кини көрдөһүүтүнэн ол бары үлэлии сылдьар ветеран үлэһиттэр уонна бары ыллырга наһаа баҕалаахтар, наһаа үчүгэйдик кэлэн мустан нэдиэлэҕэ ките муста-муста ыллыыллар. Дьэ. Ол курдук. Дьэ, онно диэн этэн тураммыт ытта билигин Аны кыстар бар, кыргыттар бар, Харданаларга эҕэрдэ диэххэ. Дьэ. Көрө олороллоро буолуо. Оннук оттон билигин дьэ үгүс көрөөччү көрөн олорор буолуохтаах. Онуттан дьэ эйигиттэн өссө биир ырыаны мин кэтэһэр буолуохтаахтар дьаһаныбын. Ол курдук исти ырыа тыллар онно кэтэһэн аҕалар буолуохтаахтар. Онуттан ону бэлэхтиэхэ көрөөччүлэрбитигэр. Галина Шахурдина тыллара мелодията истии ырыам тылларын Өр да буолла мин эйигин көрсүбэтэҕим Өр да буолла Өр да буолла эн күлэригин истибэтэҕим Өр да буолла Исти ырыамдыларын Өссө биир күн астын. Ылсыбатахпыт эрэ да буолла, эрэ да буолла күнү көрүсэ ыллаабатахпыт эрэ да буолла. Истиий ырыам тылларын Өссө биир күн аста эйигинэ суох, Өссө биир күн аста эйигинэ суох, Ахтылҕаным эрэ да буоллун, эрэ да буоллун, аҕынным. Бырастыгын мин эйигин умна сатан, умна сатан, Атыны дьолу Дьолум эйгин мин кэтэһэрбин ырастыгын истиий ырыам тылларын өссө биир күн аста эйигинэ суох Өссө биир күн аста эйигинэ суох Ахтылҕаным Өрө да буоллун, өрө да буоллун Аҕынным Тапталым өрө да буоллун Тапталым аҕынным Дьэ, үгүс киһи истэн ол үөрбүт буолуохтаахтар буруйаҕын ол киһи барытын кэтэһэллэр буолан дьэ ватсаппытыгар бары ол истии ырыам тылларын диэн элбэхтик үгүстүк хоруйбуттар. Дьэ, дьиттэ кэллэ Сардаана Осипова тахсыбыта аата үчүгэй, наһаа да үчүгэйдик ыллыыр, дьиҥнээх сулус кини диэбиттэр. Таккай. Ханна да суох хатыламмат үчүгэй куолас Сардаана Осиповаҕа ситиһиилэри баҕарабын, доруобай буол диэн этэллэр, итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Бу Усуйаанаттан хөбүлүүр ырыаларбытын истэ дуоһуйа олоробут, итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун эйиэхэ диэн суруйаллар. Бу манна илдьиппэҕэ кэлэр мин олох Били этэргэ Усуйаанаҕа наһаа үчүгэй дьыппыт, Манна бу биир илдьиппаарытэһэп Усуйаанаҕа Исай Брызгаловтыын бураанынан кэлэн гастроллаан барбыттар өйдүүлэр дуу диэбиттэр. Наһаа үчүгэй дьыппыт. Усуйаана дьоно эһэргэтэ наһаа үчүгэй, наһаа ыалдьытымсаах. Бураанынан игин айаннааппыт, ата интириэһинэй үчүгэй баайт. Атаха хайран устар инниктэн арыы хуолу иһэ мөлтөх эргэтэн чахчылах тугунан тиийбэтэҕин баара. Атаха дьэндик биле нууччалар экстремальнайдык тиийбитин ол бураан Ата ол бураан аха. Оннотон вертолетuna көтөн тиийбиппит. Усуйаанаҕа биле казачьяҕа. Эме туох аттан оннотон нар массыына буоллаҕа дьэ. Массыынана. Атынан иин хырыы хуоҕа Атынан хоох. Хата кэлэлик диэн. Ардаана Осипова ырыаларын олус сөбүлүүбүн бэлдьи чэгиэн чэбдик буол эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт дииллэр. Мэҥэ Хаҥалас тумулуттан эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ дииллэр. Бүлүүттэн ыыталлар эйиэхэ. Сардаанаҕа дьолу баҕарабын, өссө да кэрэ куолас гынан дьон эргини үөрдэ көтүтэ сырыт диэн дьэ манна илдьи бөҕөтө кэлэр оннуттан дьэ YouTube ханаалбытыгар эмиэ суруйаллар. Оттон ити күнтиэ диэн тэрийдим диэн эттим дии хотукугуттарым түмэҥҥин бу манна хобуртан кинилэр иһин оттон ыллыыр ыллыыр солистка кыргыттара онтон арай бу ырыаһыта суох киһини кытары үлэлиир хобур эйиэхэ төһө уустук буолуо этэ Оттон хим биир сөбүлээн ыллыыр киһи кэлэр буоллаҕа дии. Онуттан бу хим биир ыллыан баҕалаах, сөбүлээн ыллыыр киһи кэлэр. Ону оттон оттон бу диэн үчүгэйдик били ата ол хоровой үөрэммит эрэ туохтаах отут сыланара үөрэннэҕим дии. Онтукабын дьэ билигин мантан тах өссө сайыннараммын өссө үөрэтиэм диэммин. Халтайга үөрэммэтэх эбиккин. Аа, халтайга үөрэммэтэх эбиппин. Билигин оттон хин туох эрэ хааллаҕа дии. Онно манна курска киирэ сылдьыбытым, колледжка. Онтон өссө киириэм этэ, өссө киирэн өссө үөрэнэн. Аны оҕолор игин үөрэтиэхпин баҕарабын. Саҥа театрга киириэхтээхпит бу кыһын. Онно дьэ ол саҥаттан набордаан, хайаан оҕолор игин набордуом диэммин ото былаан элбэх. Онно буоллаҕына били үлэбэр буоллаҕына концертынан дьарыктанабын. Били проекттаахпыт мэҥэ умнуллубат ааттар диэбит курдук. Онно буоллаҕына Валерий Ноев билээх уһун сааһыгар концерт тэрийбиппит, тэрийбитим. Онно Роман Плотниковым концерын юбилейын алтын сааһын ылбыппыт. Онно бу Анатолий Бойсков киэнэ буолуохтаах этэ, онно ити коронавирус мэйдээн кэбистэ. Онно Галина Никитичнам концерын, ырыаларынан концерт туруораахтаахпын. Онтукам олоххо киириэ. Ото бу Мантан күһүн. автордарга киирдэххэ эн Галина Никитичнаттан төһө баҕаралаахтын? Галина Никитичнаттан оттон ырыам элбээтэ. Элбэх. Никитична буоллаҕына олох эдьиийим кэриэтэ киһи. Миэхэ кэлэн ыалдьыттааччы, онно наар маннык бэйэтэ тумул төҥүлү күөллэрики буолан, ийэм эмиэ ол дойду буолан миигин аймаҕыргыыр, балтым диэн ааттыыр, мин кинини эдьиийим диэн ааттыыбын. Аны бу кэнники эмиэ саҥа арыы биэрбитэ, онтукатын буоллаҕына эмиэ чочуйан оҥоро иликпин. А так музыкатын игин оҥотторбутум. Онон түгэннэр туһанан биһиги Галина Никитична эмиэ Эҕэрдэ буолуохтун, буолуохтаах, көрө олорор буолуохтаах, долгуйан. Балтын долгуйа долгуйа көрөр буоллаҕа дьэ. Ол кэтэһэр диэбитин дьэ баарын. Оттон дьэ, осыны бу хаҥа ырыан ыллаххына, дан эн төһө уустуктук үөрэтэҕини бу төһө чэпчэкитик Оттон бэриллэрий? ырыаны буллаҕына киһи бэйэтэ сөбүлээтэҕинэ түргэн баайдык кытта мелодиятын игин хабабын, холобур хабаҕын, аны тыла игин даҕаны маннык холобур үчүгэй поэт игин тыла буоллаҕына хайдара түргэн баайдык киирэр. Ити сайа тыла игин буоллаҕына романым киэнэ эмиэ түргэн баайдык киирээччиттэн бэйэм сөбүлээбит ырыаларбын ыллыр буоламмын оттон иһин түргэнник үөрэтэбин. Бу мин ырыам дии санаатахха бу миэхэ ананан кэлбит дии санаатахпына түргэн баайдык манна киирэр. Тугуна бу эн бу автордарыҥ отто иһин бу маннык үлэлии үөрэммит дьонуҥ буоллаҕа дии. Ол иһин Бэйэм билэр дьоммуттан уонна үлэлэһэр дьоммуттан ылабын. Ол иһин бу Роман Плотников миэхэ холобур анаан суруйар. Аннык өссө оннук автордаахпын диэбит курдук. Олох таптаабыккынан хоруйан биэрэр. Оттоннук курдук Наһаа үчүгэй дьэ сахата. Ханнык да ырыаһыккыт оннук аҕыйах буолуо оннук баҕа оннук хуруйан биэрэр ааптардар диэн. Дьэ билин көрөөччү бүтэр уонна салгыы ханнык эрэн бэлэхтиибит. Билигин буоллаҕына бу Галина Никитичнам кыра уолга диэн ырыатын бэлэхтиэм. Били бэйэм кыра оҕом уол буолан бу ырыа хайдар бэйэбэр чугас. Ромаҥҥа эмиэ оҕобор диэн ырыалаах этим. Эмиэ кыра уол туһунан. Аны бу Никитична ырыатын сөбүлээн эмиэ репертуарбар киллэн ыллаабытым икки хас сыл буолла. Дьэ. Буребын бары кыра оҕолордоох, кыра сиэттэрдээх, уолаттардаах төрөппүттэргэ анаатаҕым булуктун. Кыра уолу маныгыахха, далбаргайры дьэ сылдьыахха, Олох үрдүк өйдөбүллэрини киниэхэ иҥэриэххэ, Тыыра уолу маанылыахха, тыыра күннүөххэ. Онтон тахсан Сардаана Осипова Саха телевидениетигэр бүгүн онлайн кэнсиэри биһи көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиир. Сардаана манна бу Инстаграмҥа киирдим һэ. Онно манна теориялар олох наһаа даҕаны олох со вкусом таҥнар эбит. Модельера кимий дииллэр. Ити баар. Модельерым буоллаҕына Андрей Зыков. Ити туох бар костюмун олох эдэр эрдэхпиттэн бастакы концерым 94 сыллаахха буолбута. Кыталык кыталык тары кытта оҥор Василий Павлович оҥорбута. Ону Сардаана шоу диэн ааттаах улахан да улахан концерт тэрийбитэ. Онно бүтүннүү ол таҥаспын Андрей Зыков диэн кыталык үҥкүүлээбитэ. Аны кини айбыта, оччолорго онно били дьэ муода игин көрдөрбүтэ. Наһаа үчүгэй шоу буолбута. Ону онтон ыла кини миэхэ кини эрэ маннык туоҕун айан биэрэр, таҥаспын саппын. Ону иистэнньэҥэ былааны бу кэнники Саргылаана диэн наһаа үчүгэй иистэнньэҥэ буламмын онно тиктэрэ сылдьабын. Онно Мария Сильвестровна диэн эмиэ майаҕа баар иистэнньэҥ тигээччи этэ. Ол кэннигиттэр үлэһэҕит. Дьэ, манна сүрдээх элбэх киһи эйиэхэ кэнсиэртииргиттэн үөрбүттэрин биллэрэллэр. Бары олох сүрэх бөҕө, маннык бөҕө, ытыс таһыныы Олох ыллаабатаҕым ыраатан бу кыратык тыл умнаһынна инде курдук. Долгуйуу уонна баар буолла. Долгуйуу баар аха. Көрөөччүлэрдиин, истээччилэрдиин көстүбэтэх хараттахха дии. Наһаа да үчүгэй куоластаах, браво дииллэр куоракка кэнсиэркин бу манна Бу Инстаграммытыгар да буоллун, Ютубпутугар да буоллун, аны бу манна бу WhatsApp нөмербит эмиэ үгүс киһи хөрүйэр. Наһаа да астык кэнсиэр биэһэр даанабытын көрөммүт үөрэ олоробут диилэр уонна олох кэнсиэркин оҥор диилэр. Онон дьэ хардаан олох Ата үйбэ бир хылга дьэ юбилейым буолар. Анда тан кэлэр болохтуна оҥор Дьэ олох кэнсиэркэ бараалар манна үгүс киһи Бу манна баран кэнсиэр туһунан таайааччы буоламмыт дьэ бары кэнсиэр да кэнсиэр төһөрбүттэр. Сардаана Уус Алдантан итии истиҥ эҕэрдэ, оҕо эрдэхпиттэн сөбүлээн истэбин, массыынаҕа айаннаан иһэн сөбүлээн эмиэ тэҥҥэ ыллаһа-ыллаһа истэбит диэн суруйаллар. Сардаанаҕа итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, сүрдээх үчүгэй кэнсиэри көрө олоробут, наһаа да кэрэ куоластааххын браво, өссө үрдүк ситиһиилэри дииллэр. Оттон дьэ ырыаларга бэйэҥ оттон ханнык эмит сөбүлүүр хайысхалааххын оттон эн хобуча намыын, намчы ырыалар Ааттым миэнэ лирика буоллаҕа дии. Лириканы сөбүлүүр. Арыттан бэйэҥ ырыаҕыттан итинник сөбүлээн толорор ырыаларгыттан ураты арай баар олохтор репистериҥ буолуочу. Аттан билигин ити эдэр киджа диэн тыла өһө чуйбаҕай. Оны истэбин. Ата маннык иһиттэхпинэ. Ону уопсайынан сахалыыны наар истэбин. Айаҥҥа буоллун, ханна буоллун, телефонум иһэ барыта сахалыы Ону Майаҕа холобур концерты кэллэхтэринэ хайаан да сылдьабын, хайаан да истэбин барыларын. Холобур, наһаа сөбүлүүбүн, наһаа талааннаах оҕолор, наһаа эдэр ыччат үчүгэйдик ыллыыр. Холобур, Далаананы наһаа сөбүлээн истэбин, ырыатын бартын сөбүлээн истэбин. Уонна Николааҕы эмиэ сөбүлээн Настя Готовцева олох ураты куоластаах эмиэ. Анна уолаттартан буоллаҕына Лэгэнтэй олох көрө астынабын олох просто от души били ыллыыр дии. Аны Саарын бэйэтэ туспа куоластаах олох табаарыһым Саарын бэйэм быраатым. Бу миигин оҥорон туохтаан Саарыным бу бүгүн аһаа тэрийэн ыытта. Онно буоллаҕына ким Байбал олох аамай биир аамай сөбүлүүр ырыаһытым. Оннук курдук. Инник лириканы игин наһаа сөбүлүүбүн. Дьоттон чахчыттан үгүс дьоннортон дьэ соһуйбуттар улахата. Хайа хатаан осипавыт ки жаан истэр эбит дуу диэхтэр Ата истэн Ото бару балаҕан кэнчаалын да дуэттаан көрүбүт. Баһар олохтааны ураты туора нүбэр тахсан кэлиэн хөптен. Дьэрэ онуттан билигин биһиги сабыс саҥарыаны көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиибит. Бу түмүктүүр эрэ буолар, манан биһиги биэрибит түмүктэниэҕэ билигин. Онон биһиги Бу бу тылын үчүгэйдик үөрэтэ илик буоламмын долгуйарым да эбит. Атын дьиэбэр иһин ыллааччыбын гынан баран баһаалыста бырастыыгынан көрөн туран ыллыаҕым. Дьэ. Только саҥа ырыам буолан Герасим Павлов диэн гитарист бар. Кини буоллаҕына туох. Э манна турдун. Турдун да? Күндү көрөөччү манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Баргытыгар ситиһилэри Сардаана кэлэн жытаабыккар махтал. Көрсөххө диэри. Герасим Павлов мелодиятыгар самааны тылларыгар эн эрэ. Сүрэҕим устубат таптала, ситэри олоҕум аргыһа, саргылах кэскилим анала, сарыгын сыдьаайар сырдыга, дьылҕабар эйигин көрсөммүн, дьоһуннук дьоллоно олордум. Күннэтэ бэлэхтиир эйигин, күндүтүк истэ. Матушканыгын. Сүрэҕим устубат таптала, сирдээҕи олоҕум аргыһа, Саргылах кэскилим анала, сарылым сыдьаайар сырдыга, Дьылҕабар эйигин көрсөммүн, дьоһуннук дьоллоно олордум. Күннэтэ бэлэхтир эйигин, Күндүтүк истиҥник ылынным, эйэҕэс мичээрдээх сигирим, эрэллээх мин күндү кэргэним, эрэккэ санаалаах эр киһим, эйиэхэ ананар махталым, эйэҕэс мичээрдээх сигирим, эрэллээх мин күндү кэргэним, эрэккэ санаалаах эр киһим, Эйиэхэ ананар махталым, эйиэхэ ананар махталым. Чэбдик да санааны бэлэхтиир Ол эрэн Бэс онус күнүгэр киэһэ аҕыс чаас 45 мүнүүтэттэн саха телевидениетыгар Серафим ырыа киэһэтин куоттарыма. Туох күндүгүн сүтэрэҥин Илэ да көрсүбэккэ, илии-илииттэн да ылсыбакка, төрүт өбүгэлиин, өйдүүн-санаалыын холбоорбутун көрдөрөр ытык ыһыах күммүтүгэр үрдүк айыылартан алгыстанан бары бииргэ буолуохха. Каждый торт, изготовленный в кондитерской пекарне «Сладкие мечты» произведение искусства. Мы не просто выполняем заказ, мы дарим эмоции. Торты на заказ любой сложности. Звоните, заказывайте. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Бичик национальнай кинигэ кыһата биһиги өркөн өй биэриибит партнера буолар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Оттон ааспыт сырыыга биһиэхэ бу Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ киирсибиттэрэ, онон дьэрэ кинилэр билиилэрин тургутан көрбүттэрэ. Ол курдук Акулина Филиппова сүрүн редакторы солбуйааччы, итимин аттыбар олорор, салгыы күөх таҥастаах кыыс Айсена Сыроватская, креативный менеджер, маркетолог. Наһаа үчүгэй кииристилэр, кинилэр билиҥҥи туругунан оттон бу элбэх ыарахан ыйытыылары ааһаннар, кыһыл көмүс мэтээл дьэрэ үһүс ыйытыыга кэлэн олороллор. Өскө аны үс ыйытыыны сөпкө эппиэтээтэххинэ эһиги чахчы өркөн өй диэн ааты сүгэн дьэ кыһыл көмүс мэтээлик күөскүтүгэр кэтэн дьэ барыаххыт сөп. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан дьэ баһаалыста бүгүн эһиэхэ доҕотторгут кимнээх көмөлөһө кэллилэр баһаалыста билиһиннэриҥ. Георгий. Ото бүгүн биһи кыратык уларыйдыбыт. Бүгүн биһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ доҕотторбут, коллегаларбыт, редактордар Афанасий Петров, Айсена Тимофеева уонна Айсен Егоров. Сөп. Дьэ үчүгэй. Ааспытааҥҥы ото биэрии кэннэ хайдах туох санаа үөскээтэ? Долгуйуу бар дуу эбэтэр? Долгуйуу бүгүн өссө төгүл улаханнык долгуйан кэллибит ааспыттааҕытааҕар. Дьон боҕо көрөр эбит биэриини. Ону сөхтүбүт. Биһи холобура кытта кэлэрбитигэр маннык кытта бардыбыт иһин дьоммутугар даҕаны, топсаны билэр дьоммутугар даҕаны кэпсээбэтэхпит да буоллар. Олох көрбүттэр аҕар, ыалдьыбыттар аҕай биһи туспутугар, онон бүгүн олох өссө эбии долгуйан эппиэтинэспит үрдээн. Быдан долгутуулаах. Дьонуттан чэ, онон эһиэхэ туох баар ситиһиилэри баҕарабыт. Инигин чэрэ биһиги чэ оонньуубутун саҕалыйан күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут чэрэ. Дьэ, ыйытыыбытын арыйыаххайыҥ. Бичик үлэһиттэригэр анаан бэлэмнээбит ыйытыыларбытын чэрэ ыйытыаххайын эрэ ааспыттааҥҥа. Эһиэхэ оттон билиҥҥи туругунан биир эрэ көмө хаалбыта дии. Доҕотторгут өссө биирдэ көмөлөһөллөр, икки көмөнү эһи туһаммыккыт ааспыт сырыыга. Сөп. Дьэ маннык диэн. Кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыга. Оту сенен кыһыл көмүскэ ыарахан ыйытыылар эппэ. Уонна маннык туох иин соҕус ыйытыылары киллэрэ сатыыбыт. Холобур маннык наһаа логиканан иин таайыы буолбакка чахчы билэр буоллаххына эппиэтинилэр ыйытыылар иин бааллар эппэ. Сөпчэ. Болҕойобут. Николай Коперниги ардыгар ханнык сибэккилээх гына уруһуйдуулларый? Николай Коперник диэн учуонайы билэр буолуохтааххыт. Сөбүлэрэ. Ардыгар кинини дьэ сибэккилээх гына уруһуйдууллар. Дьэ ол ханнык сибэккилээх гына уруһуйдуулларый? Роза, лилия, ландыш, гладиолус. Нарык ыарахан вопрос. Николай Коперник. Ханнык эгэ шунайды? Физик, да? Туох эрэ смысллаах буллаҕа дии символ. Көннөрү просто. Санааҕытын дьарыйча таһырдьа тиэххитин сөп. Дьон эмиэ истиэхтэрин баҕараллар эһэ хайдах толкуйдуургутун. Николай Коперник физик. Француз буоллаҕа да? Туохтарынан барыахха, эбэкки суолталарынан да. Оннук барабыт дуу, эбэтэр кини кэргэнэ дуу, тапталлааҕа дуу, ханнык аатынан эбитэ дуу. Или бэйэтин тугун суолтатынан. Роза диэн оттон страстный, страстный диэн дии. Лилия буоллаҕына. Благородный. Королевский дом инкин буолчу. Сэр. Ландыш. Ландыш кыһыл кинигэ киирэ сылдьар. Көҥүллэммэт деген баттады. Ландыш туһара смысллаахтар. Ари улахан саҥара биһигит, звукорежиссердар көрдөһөллөр. Сааскы сибэккиди ландыш. Хорсун, мен ньургуһуҥҥа тэҥнээх ландыш суолталаах. Гладиолус. Гладиолус диэн хайдах сибэккитэй? Оннук уһун тох курдук. Батас диye курдук уһун баҕайы. Так, хаһан да көрбөтөҕүм, конечно, оны. Отон Николай Коперниги хараххытыгар көрүҥ Көрбүккүт, оттон бу айылҕа үөрэҕэр диэн оттон учебникка баар буолааччы. О, хаһан этэй ол? Тоҕо баар оттон астрономия, а математика, астрономия точнай наукаларга, философияҕа да эмиэ кини баар. Ханнык буолуой? Вообще тохто предположение. Тохто кэлбэт дии хаатар. Оччо көмө ылыаххытын сөп доҕотторгутуттан. Көмө ылабытта. Это баҕар туһамта. Билин эппитет, сыһа эппитет Doğru 50 на 50 диэн хоҥо Ди уже. Тон тоҕор ханааппар сразу гладиолус кэлбит этэ Тоҕо тоҕо эми тиийэн кэлбитин билбэппин. Ото Роза диэн холобур. Нууччалыйта хото билиһи бэккилер сарыссалара. Сэрэ? Николай Коперник. Так, астрономия, физика, вообще туга дии. Көмө ылан көрүп Бар санаалаахтар буолуй. Чөчө көмө ылабыт. Сиэбдэр биһи доҕотторбут көмөлөрүгэр наадыйдыбыт баһаалса микрофону ылыҥ. Уонна баһаалса этиҥ эрэ дьэрэ эһи анаатыгар Николай Коперниги хайдах туох сибэккилээх гына уруһуйдуулларый? Хороҕор сибэкки тугу уруһуйдууллар? Хороҕор сибэккилээх уруһуйдууллар. Үксүгэр сибэккилээх уруһуйдууллар. Ол эрээри. Чэрэ эһи бүтэһик көмөбүт эһиэхэ хаалар. Мин санаабар Б эбэтэр Г диэн варианнарга охтобун. Ханнык? Ол эбэтэр? Б эбэтэр Г лилия, эбэтэр гладиолус диһаныбын. Роза наһаа хайдара дьахтарга хэптибэр дьахтар хэблүүр хибэккитии. Сөбө курдук сөп. Онон буоллаҕына ландыш эмиэ даҕаны хайдах эрэ Коперник буоллаҕына иччэҕин масштабнай тугу эрэ суолталаах буолуохтаах буоллаҕа дьыбыт тэмэнээх-таах ландыш эрэ диэн хоччото суох Тугунан биллэрин хоччо түбэспэт курдук санаабар. Онон мин чэ бүтэһик вариаҥҥа охтобун гыга. Гладиолус сиигин да? Не диибин. Эп эдэр уол баҕар туора атын көрүүлээҕи булатын санаалаах булуду эпсиһэрду. Мин эбитэр Лилия эбитэр гладиолус диэн аанабын. Ордук гладиолус кордук. Гладиолус. Сөбдьэ доҕоторгу санааларын иһиттигит. Онон баһаалыста Айсена. Тоҕора эмискэччи ландыш диэн өйдөөн кэллим. Чэ ландыш диэх. Тоҕора оннук Роза дии. Тоҕо ландыш диэхпин баҕар. Онтон гладиолус диэн улахан бай сибэкки на самом деле улахан бай аны хантара ол холбур сиренерер уһуйдур буохтарынан гладиолус баппат даҕаны дии курдук. Иһия. Ким тоҕо ландыш диэн. Сэ хайыгыта чоҕуна? Ландыш диэбит роза диэбит.